Doro obedo kany. Aneno kit ma MC gi obedo ka exhibiting botwa ci kite Katolo owaco ni it is right and just pore dok pire tek ka medde pwodi ci an cwinya yom anongo ni district aryo me Lamwor kacel ki Agabo myero guribbe. Ki tung bota bedo calo giribo ludito moni aryo me Acholi ma pe gitego, Honourable Engineer Hillary Onek karacel gin ki Owiny Dolo Cigamoi ma tye Chief Justice ni ci oweko an ka abedo ka nenone pe abikato mabor. Amito ni ribbe me agako ki lamwor owek ludito aryo-ni gukati gumedde ki bedo tye, pien gin gitye ludito ma giloko lok ma atir, ludito ma dong i kare wan watye ka neno botgi ka iloko lok me gwoko ngom. Nongo waneno bot CJ gin ki Ilari. Ki i loko lok me Balalo, nongo waneno bot CJ gin ki Ilari. Ki i lubo lok me pwonyo Acholi, nongo watye ka neno bot ludito aryo eno-ni. Ci omiyo an aneno ni pire tek omyero wan wagwok wat eno-ni obed tye. Pol kare omera Opio Leonard ka warwatte kwede, an amaro gin ma en maro bene, dongo bul, goyo awal, ki myelo myel acoli. Meno gin ma an amaro, an gin ma timme matek i agako kany. Ci an amito apwo omera Cica. An awoto ki tim ma kilwongo ni If Not Why Not ma Cica tye lamemba acel i kingi matek. Ci alego MC oye gurup pi gukati wek kinengi. Gurup me If Not Why Not. If not why not friends wubin anyim. Wukati anyim wek ginenwu ca watye marac.